To koligu mi yɛli ma ni n yɛla ni miisim shɛli din na to a ŋɔ maa biɛla m-bala. Miisim din gari lala dini m-paagi a. Ma, suhu beni. Dali ka suhu. Ni kafiri ka a niŋgbuŋ ti yɛn maai, ka dunia nim wum a damli, ka Dagbaŋnima dunia zaa ka bɛ yɛn wum a damli ni naɣila nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ. A paɣa o yi ti kpuɣi puli n-yɛn dɔɣi ka dɔɣi bidibila, yi ti yɛn pini bia maa zuɣu ni sokam bi wum a luɣili. A paɣa ŋɔ o yɛn dɔɣirila paɣaba a bee a ku nya a zabipiɛla ka kpi. N bia yɛn dɔɣiri paɣa a bee n-nya a zabipiɛla ka kpi. A ni mali bɔhigu a ni tooi bɔhi. Yo. Daa su shɛli ka di yɛn taɣi. Di ka suhu ni di suhu ku nyɛmi paɣa maa yi ti dɔɣi bidibiga to ŋuna liɣiri puhiri mi maa di suhu ni ku nyɛ shɛli m-bala. Dagbaŋ ninkura n-yɛri bɛ yɛligu di saha n ti gu saɣidali bɛ zaŋ mi pa diɣi ni bihi kpɛbu ʒiya. A bi nya a ti yɛn deei suhupiɛlli di paya nyɛla bidibga bipuɣinsi ŋuna yi yɛn yiri a zuɣu. M bihi naɣ m-boya paɣa pahi. M bo paɣa saha maa ŋun ni dɔɣi bidibila ka biɛhigu maa taɣi. Ka chɛ ni kunna n je boli ma ti lan labi yɛli ma ni m paɣa maa ni yɛn dɔɣi bipuɣinsi ata pɔi ka naanyi dɔɣi bidibila. N ku tooi be fitiina ŋɔ ni la, chɛ m bo paɣ pahi o yi kuna ka ŋun lee dɔɣi bidibila. Ni bo m-pahi, ni bo paɣa. Yaa, alaafee ka n bɔra maa. Yɛtɔɣ shɛli zuɣu ka n bɔra maa. Naawuni ti ti mi zuɣusuŋ. Ka zuɣusuŋ maa ka di kpee kani. Wula la nyɛ tuma ŋɔ? Din garili. Kɔntinima n-zaŋ li ti a. Ban yi din garili. Yasmin. Ba. I love you. I love you more. Can't live without you. So do I. Yɛltɔɣa nyaɣisiri boli n-chaani na ni ka a ku chɛ li niŋ a kɔŋko ka kul yɛn niŋ ka m-bɔbi ka wum nyaɣisim maa sɔŋ. A yi di pampaa di mi ni niŋ shɛm, amaa Naawuni gba ka a nyɛ paɣa. O Naawuni daliri bela, ka o tumdila tuma ka di daliri. Pa Naawuni bɔri a yɛli shɛm maa, Naawuni ni tumdi o tuma at the right time. Niŋ ma ni bɔri ni shɛm. N nyɛla paɣa ni m bɔri pahi a zuɣu. N nyɛla paɣa ni m bɔri pahi a zuɣu. No, n nyɛla paɣa. No, n nyɛla paɣa so ni m bɔri ni ti pahi a zuɣu. Ka Din ka biɛhigu ŋɔ mi ti shɛm ka ka paɣa ŋɔ ban paɣa mi di nyɛ problem maa amaa a yuundi la condition shɛli ni tiŋ di polo ka a nyɛ laɣiri m-bo. N ni kuli nya paɣa maa ka hankali ti ma ni m bo paɣa maa. Naawuni niŋ o yiko shɛli n-zi so n-zaŋ daa doli ka o kuɣi ma ni o luma lala so expect a ni ma zuŋ mini biɛɣu ni bɛ ku tari ti zaŋ kpe o yɛtɔɣa maa ni ni amiliya. Di tu ni a ni tɛha yɛtɔɣa maa zuɣu. Bɛ yɛn yu a samli ka a nyɛ ŋun suhu tira ni a zaŋdi niŋ amiliya maa ka ti tiri o. A yuundimi dundɔŋ ŋɔ ni binshɛɣu kam. Ti ku ni dira ti ni daa ka ka diri shɛli polo maa, ti ni diri li maa Naawuni ni diri ti. Chɛ ka o paana. M pa shɛba mi paana soli maa ni neei. You heard me right. M pa shɛba mi paana soli maa ni neei. To dama nini suma, amaa man suhu yuya ni a na taɣiri zuɣubiɛla. Ni bi chaŋ. Man pun tɛhi di zuɣu viɛnyɛliŋga. A mi light, silimiinsi yɛn bɔri light. N yɛn bo paɣa so maa, ŋuni n-nyɛ n light, ŋuni n-nyɛ ŋuna light. See, n kpaŋ maŋ pam, but you won't understand. Naawuni chɛ ka o kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni ka nyɛla m mabia. Baby. Baby. O yi kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. Ki hali ti ba taai taba. Man taɣi ka a di maa labi. A na malila yɛla dibaayi zaa ni a tima yɛla dibaayi bee dibaata zaa ni a zaŋ ʒiɛla o zuɣu chɛ ka o paai. A ni tooi chɛ. That's plenty. Naa maa yi ko dini n chani n kahigiri yɛltɔɣa maa tira a ni yɛn dɔɣi bipuɣinsi ayi bee bibaata m pahi ba ka biɛhigu naan chinji biŋkɔbigu n-nya. Simple. A ni chɛ ba ka laɣiri ka di fa ka fa imaani. Taali nyɛla ni daadam a mali paɣa ka o dɔɣiri bipuɣinsi taali nyɛli bipuɣinsi dɔɣibu taali nyɛli bee ti daadiini puuni taali nyɛli. Taali nyɛli di di pa taali bipuɣinsi din zani jiŋ tooni a ni ŋun ka bipuɣinsi zani jiŋ tooni to taali m-bala maa a bi mi nyin baŋ maa kuula. Wula ka mini a suhu gbaai taba ka a ti bɔri ni a tum li? Di simple, m bi yɛli yin yɛn karimi, yin yɛn kpuɣila paɣa ŋun mali alibarika ka o puna yuui nti dɔɣi bidibisi ka dundoya maa yooi ka mini a zaa diri taali n-nyɛ li. Paɣa ka yɛn bɔri paɣa zuɣu ka ti ŋmani a n yɛn ku a maa. Amaa Duuma Naawuni, dahinshɛli kani m-bɔrimi ni a yi bi tam. Ka ku sabila pa zaa ni ku paai shɛli bɔhim ŋun dɔɣi bidibisi tuɣili ka di shɛli kani ka o bia kaman bihi ŋɔ yɛn bɔri bi so ba biɛli. Nini maa pirigimi maa. Hali ka dunia tiɣisi di dabisili n-kani. Dahin shɛli n-kani ka bihi ŋɔ maa ka ti na yɛn tiligi n-yɛn boli o ni yɛn dɔɣi bi shɛba maa o biɛli. Dahin shɛli n-kani. Lamashɛɣu yi yaa maa daa yɛli maa the beginning of the, the starting of the beginning child. Madam the starting of the beginning child. I'm really disappointed in you. Yasin. O yiri hai bala. Makona mo. Inda zai na yin da kun sa dabba. Karba jihar. Yasin. Eh, chaŋla tuma ni. Na zoŋ zoŋ din yi nya biɛhigu maa ni yi chaŋ shɛm. Amaa n lee paɣiri Naawuni pam. N a yɛliba ti mali maa mini a tani maa ka yi bia maa shɛm maa. Ti paɣi Naawuni pam o ni ti ti zuɣu suŋ shɛli maa. Naawuni lan pahi ti la zuɣu suŋ maa. Yɛltɔɣa gaŋ ka m ma ŋun zaŋ ti na. Yasmin, ka ti zɔri ba. Waya, a biɛla Yasmin, o kama ka ti zo ka zaŋ sɔɣu n-zaŋ bi tooi ka o gba doli. Doo yɛn nyɛla sɔɣu. Tɔɣibili yi kuli niŋ ka yi zaŋ ba ka lahi chana. Ti chana ka yuli ka kunna ka binshɛɣu din din mali ka di kani ti yuli ti yaɣi di zaa maa bi chaŋ doo ka ku zaŋ bia maa zaa gbubi ka chɛ ni kundali hali maa ni nyaangi ka o chaŋ a ka ti zaŋ sɔɣi din daa pahi ka ŋun yɛra ka pɔi chɛ ka nyɛ nimmoo zaŋ ti niriba ayi maa n je nimmoo dam pam amaa yi ti kuna ka yi ŋɔ damda ka n vihi ka ti nya nyin bee ŋuna m-be yi puuni yino ŋuni n-tahi laazabu maa na ni ka o yi ni o ma ti ni je zali zaŋ sɔŋ o. Amen. Rani, m ba di kuli sɔɣimi ka nyɛla to dama maa mi ninsali n-nyɛ ma, ninsali n-nyɛ ma. Daadam kam mi bi tabisi ni tooi sari luɣ shɛli ka bi mi. Di ti niŋ ka n niŋla binshɛɣu n-ti a ka di bi yuun zahim maa kpaɣu, a ni tooi yɛli ma daadam kam bi yaɣi sangani n-mi ka n lee tim sangani ni maa. Amaa di chɛ ka n niŋ a binshɛɣu ka a bi yɛli ma ka zaŋ niŋ a suhu ni ka di nyɛ sujee di sunsuuni din ku mali dundɔŋ. Naawuni chɛ ka a kpuɣi ma kaman a tizo, ka n gba kpuɣi a kaman o biɛhi. Ninvuɣ biɛɣu kam ŋun yɛn kpe ti sunsuuni, Naawuni tim ti nasara di zuɣu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. M paɣa Naawuni, A ni tuma paɣa shɛm. Yeah. Blue hits. Attack at the rap. Yeah. Yeah. Nduma naawuni tima pini ŋɔ kala tom dihi ma nam ŋɔ maa. Alibarika na tima pini ŋɔ kala tom dihi ma nam ŋɔ maa. N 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 dihi ma nam ŋɔ. The way the man show. Yeah. La show. The way the man show. Do it and shine. Rakiba, ka mama ba. Zan Abba, let's go. Hands. Wula. Bra. Wannan jalan so. Dan za hakan wannan zuwa. Na zo kada kuma da dishi ne yanzu ka da tiya mana wani shinkafa fura ba. Kan kwe ya yi na kaba zuwa kan ce yanzu idan ka yanzu. Ka samu na ka. Ka fa an ka da yanzu. Ka fa. Eh, ka fa ka. Lalla, dadi la. Nga chama pa anong gulo mo. Mami kamar Jean, nourishment. Ai, acabou. Yahan. Jesus. Ai, yahan. Ambusa, mani Tatiana. Bai chaka pa. Ai. Baby. Eh, nan kon wa ala na kwa ma. Zan ko kai. Thank you. Traba. Bra ya kwa. Yes, Nyasha Brian ngatena mbala. Mbona da nyasha. Ala unaiya. Mayo, mayo la na ma mi mi yo ka to mi to pu la sa Sasa ko. numba sakuro. La nu ba la. Ma la shankana ya. Tunanisha. What? Oh, no. Asa so sarala. Asa sa sarala. She ti jia changole. Yeah. Where's that? Wow. Raki question ma. Raki ba. Ba ka yin bitira. Oma no nti ma mo na ai sha kuna. Kawai ka sayar mu da ba. Ai, da jinin dan karma. San kana yi ma ne ma sai ne sai. Na. Yeah. Man, wani fa yi ma ka ce ba. A gama ba. Na ba. Na ba sha. Aka ti zama. Ka ti dinna. Chol ka ti za ku yi sin na ba. Ai, ga tan ko su. Wancan na talle da fura ko shan wo ku yi ga mun ko. Rakiba, ba'anin ma. Ba'anin ma. N plate ma ka ŋma maa. N plate ma ka ŋma maa. Nyini. Amma o karchi. Amma o karchi. Sheji. Ani ku jama'ar da ya isma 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 isma. Gammale. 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 Vera! Anche noi non siamo un locale, dammele, dammele, dammele! Dammele. Hanno cucciato la yamma, na cucciamo. Yam sheja bla. Aga la aga aga la aga la wala. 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 Boko wani ba so ba ya. An yi da ba yo tun tun shana. Baki ba ana. Kani kan barma. Oya no paplesina. Kakwana kotalu karolu. Abba. Nyin tum. No ko benna. To kan na ma kadin san ta abun nan bala. Sin bala ku mi na to zo dole nyale. Dole nyale din to din to kullu har ma nin kurmo ka ta an zo kan ban miyaye ma dole nyale ni yirga laban ni falo no. Ka an yo har ta tabguro ma lama tu. N ku to mi o. N ku to mi o. N bi yɛli naa ni nyo o yi niŋa binshaɣu nyo ma soli ka naa bu bi halli n ti tabigiro ka daa di di nyɛ nyini n tabi puli chira awai n di duɣu a naan bo hali ti tabigiro. Afloba. Afloba. Kan tabi puli chira awai n dɔɣi shee jabili ŋɔ. Aflo. Lɛhima. Man puli ŋɔ. Ka a di puɣinsi ŋɔ taba n be man puli ŋɔ ni ka n ʒiya ŋɔ. Bidibsi. Dabba ka yɛn dɔɣi ti o. Kana shee jabili ŋɔ. Lala. Shee jabila. To mi ku yɛn nyɛla shee jama daan shɛli n kani hali a yi bɔra nyin dɔɣi ya ŋɔ bidibsi zaa. Daan shɛli n kani kaman bia ŋɔ o yɛn ŋmaligi n bɔli a bihi maa bi biɛli. Ma doo mi. A bihi maa yɛn kpalim booni ban bɔŋɔ ŋuna bi biɛli amaa man bia ŋɔ ku bɔli a bia o biɛli. Dɔni bee ni ni kuya niri ŋmɛri ya ka bo ban Dagbali pini a ni chaŋ a lamlam kuna n-kpɛna yili ŋɔ maa a bi nya pileetinim din ni kichin maa a bi nya pileetinima. To pumpɔŋɔ yaa a ni lee nyari ma shɛm ŋɔ nyini ŋun di maa ni o ŋmamli bee? Ka bo buri Daa bɔri ni di neegim Ti mina. to neegim mina din to dama m bi zɔra. Kaman zɔra ni. Naawuni zuɣu m bi zɔra. M bi zɔra. A ni a ku bɔri ni di paai paai ka n shina maa dali zuɣu ka m bi garigira maa. A yi ku niŋ ka n daŋ ka di zaɣi be o ni kana a ni ma ʒi biɛri pam. To di zuɣu ka a ku niŋda ka m bi garigira maa. M mi ni ma ʒi biɛri. Amaa di soli yi bi bɔm, ti zaa ni nyɛ tab kpaya. Ma bipuɣinsi kaman dɔɣiri tiri o, ka a mi yɛn chana ti dɔɣi bidibisi n-ti o bee ka laa? To n Duuma Naawuni yi bi tiri samli ka yɔri samli, to a bɛ n-nyɛ bia gba bali a ti dɔɣi bidibbil ti o. Dama nyini ŋmaari Naawuni ŋmani. M bi ŋmaari Naawuni ŋmani. Nyini ŋmaari. Ma bi ŋmaari Naawuni ŋmani. N mi a Ma bi yɛltɔɣa maa ka n naɣila ka yɛn zaŋ m bia mini doo maa zaa. Ka n naɣila ka yɛn zaŋ m bia mini doo maa zaa. So yaa pumpɔŋɔ a ni tahiri tahiri shɛli ŋɔ ni nyɛ ti ŋɔ maa bee ni bua maa di tahibu ka a tahira. Ɛɛ di tahibu a ni ka n nyɛ o maa tahibu ka n tahi ba a ni tabi o la di tahibu ka n tahi. N tabi bɔɣa yɛn niŋ n tabi n nyɛ o ka tabi bɔɣa yɛn niŋ ya bɔɣa yɛn niŋ bee ti vam ti vam ti vama. Doo maa jilima doo maa jilima zuɣu ka n bi garigiri li. Din doli o jilima zuɣu garigim ma garigim ma. A ni a labi da paɣa shɛli maa a ni ni biɛɣu ni Naawuni di ti chɛ ka n zaŋ li shɛha a ni n Duuma Naawuni o nya tafa ka n niŋ ka di ti. Ya kala ya har mali ya. Ma jɛrigu jɛrigu n nyɛ ka ku ba. Di zaɣ n So so zuɣu ka so chɛri so laa ka n baŋsi ya Naawuni ti chɛ ka n zaŋ n nuu n shɛha amaa n Duuma Naawuni n laba tafa ka n niŋ ka di ti. Nyama nyama chɛbo labina ti gahim bɛ yaɣiri maa hoo chɛbo labina ti gahim. A ti dɔɣi a bidibbihi maa yin voli ba na ka bɛ ti gahim. Bɛ ni o sheejabili m-bala. Sheejabili mi bi tumdi halaasi tuma. Di yi ni o sheeja maa niŋ o, o naan kana ti gahim. Nonsense. Yasmin! Naam! Nyini, wula ka rohi hama timira ki ba ka ni bi chaŋ? Ka pa nyini ka ŋuni? Ka pa nyini ka ŋuni? Wo kpe to ka yi noli chaŋ? What kind of nonsense is that? O ŋmala ʒiri. O bi tim o ka yi ni o di chaŋ. O timim ni o gbubi plate ti o na. Ka o gbubi plate maa kanna bilim maa n-taɣi di faam ni o nuu ni n-lu ti ŋma. Ka o lab o tapaɣa maa dola duu ka ti wum kuhigu ni kuhi ka n guhi yina ka ti nya lala. Ka chɛ bɛ yɛl o ni o di lan tim o. Nim ʒiri. Bɛ Naawuni zuɣu, Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, m bi yɛl ni o lan tim o. A ŋma ʒiri o. So a tari rohi ma ni ŋma ma ʒiri. Ya tari rohi ma ŋma ma ʒiri. Rakiba maa ba. O n boli ŋun na. Ka n ti buhi dini. Amiya, n ŋɔ ku zaŋ bia maa ʒi n-yɛl o kam zaa. A ku zaŋ o ʒini n-yɛl o ni ti booi ni yɛli shɛm. M mi m ba maa pam, nyama chɛ ka di niŋ a first and last. Chɛ ka di niŋ a first and last, a pibu ni a bahigu. Dindan shɛli ni ti lahi wuli a yɛtɔɣa maa ka di repeat yili ni. Daddy maa paai. A leei di shikuru maa, di zama da pam, o yi shikuru maa. Chɛ ka di niŋ a last. Yi ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, n je di ti lahi happen. N ku je dindan shɛli ni bɛ ti kuli ti ma complain zaŋ chaŋ lala yɛtɔɣa maa polo. Di maa a regret it. Shi bɛ ku yɛli ŋun mirigi o naba ka ba gala. A ku yɛli to a nyini. Ka nintam nyɛli, ka nintam ti ku mi yi ŋɔ paɣaba ni kuri fandi bi shɛm, a ni tooi faŋ ti ku ti koli timo ka a yi ni o di chaŋ. Nintam maa a bi pini kuma tuun kpɛm nyin bom ka tuun kara yili ŋɔ ka mini a daa mi yili maa siniti. Ti ka niŋ mali wɛlisira, ti ka niŋ mali, di mali maa wɛlisira, di mali maa ti ka niŋ mali wɛlisira, ti ka niŋ mali wɛlisira, kiri wei de. N chɛ ka biɛhigu biɛhigu guui gili ma ŋɔ ka ka a labi viigi ba. Shɛli na choose buɣili. Abraham wo so a, yi family za wo sonya, yi family maa za wo sonya. Naawuni zuɣu. Yi family maa za yi laɣim, the whole of your family yi laɣim Rahim wo sonya. Mani mani n yɛli n ʒi ka ŋmara. Yi ʒi ka ŋmara. nyɛla ni duɣiri ka gba kana nti niŋdi kurikuri mɔri di saha. A di nyɛla ŋun ni yɛn di gba, shee yɛn ti zaŋ li. Yasmin! Yasmin! Dali a lan bɔhi ba ka o bi niŋ bindirigu niŋ din ni zaŋ chaŋ o ku di. Bɔ n-na ka bɛ mini di saɣim ka o ku diri o? N ku suhi. Andi. Alaafee ka m boli ya maa. M bɔri ni dindɔŋ ŋɔ ni peace beni din chɛ a zaŋ n ʒi ni bɔri ni ka bɛ yi ŋɔ tuma maa ti ya ka sokam zaa yi lahi yihi ni a ni ya tuma ni nyɛ shɛli. N gba mi yili ŋɔ dɔro kam zaa bi lahi niriba bindirigu dɔro kam zaa niriba haya mali dɔro ya yimo paɣaba kam zaa di bi bɛni yaasi ka ni paɣaba. You heard me right. Ye yimo paɣaba kam zaa din bɛni ni yɛn paai. So a bɔri Naawuni ŋɔ? Dɛdi maa sɔŋdiya maa gbaagi ya naa nɛma ni nɛma kam hali n gba nɛma ni nɛma kam o bi yɛn lu nɛma. So ni yɛ shɛŋa a bɔri ni a di chaŋ to di chaŋya yɛ di chaŋya ni bɔri shɛm bala shɛli bi piira shɛli bi paara ni ku yɛ shɛŋa faana n bala Rahama yɛn dɔɣira ka ni paɣa a ni deeli ka a deeli a ku deei ka a deeli simple. Niriba ku fooni a dɔɣi maa ku tooi nyuma ka ʒe maa zaa bɔhiri ba ni a nyaaŋa la bɔ. Di yɛn bɔhiri pahi maa din pa nyaaŋa la. Salo ku be di suhu. Ma daa na ban kpee maa ka a nya ma ha ni ka n ti labi nyaŋ ka n mi.